Nok tini tamani baik sari rok salai ha? Yang interview lari. Ha? Uga. Maharaja, ekspor dia tama. Ini asalnya sama cuci di aja. Ini posisi ini. Sari rok pano. Sini birat खुशी sini राजाने बातले पालन खाइले मने बागै जाक जम खाइ माने बाय सन एता बसरा खा जाक जम खाइ मैया बागला तिप्रा मत सरकार फेमिली बागै सन जाक जम खाइ माने बाय बिराद खुशी सन जतन कथा खिसिरा एकजन खाइ रहा सालाय सन खुशीनि बागै Bakal jet public. Jadi tini seng Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Devanmani je asai mas hal tini 113 longo tini seng je bubagrani asai mas hal tini seng sini tipra mothani ongai seng khesari rok bisa seng sanglai ha bonat tabok seng salai tongo bareklai tongthog mas hal tini bareklai khaksang mani hal seng birak ketong thok lajak sini nadi sini tipra mothani sini takho tebkurok sini tipra sengkrak rok khesari salai tongo bareklai tong thok lajak borok khesari birat kha tini dal mairong alu gi rojak muiwa rojak muilok rojak barang khesari birat kholah nang wai soro lai jaha ang wai tham tin ba lah arabo lanai nang ada acha bola ta thangha takta bo ladi aro bithe nahalai ladi aro wai selan min song le sini tunggia ba aram ka sai tongo aku